Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Puk, lo ngerasain gak sih kalau hidup kita begini-begini aja, kayak hidup segan mati tak mau? Nikmatin aja sih Ing, hidup ini. Jangan ngeluh mulu lo. Buset deh, apa yang mau dinikmatin? Duit kagak, apa-apa kagak. Kayaknya kita harus keluar dari zona nyaman kita, Om. Biasa lu pakai zona nyaman. Selama ini gue nyaman-nyaman aja, Ing. Tapi kalau ada doer sih, wah, kakak. Doer mulu lu andelin. Bisa kalau ngandelin lu, sama aja gue bersandar di tiang yang rapuh. Biasa lu tiang yang rapuh. Muka lu tuh kayak teledik. Ya, bosan amat ya tiap hari begini-gini aja. Nyari kerja kalau nggak nyogok kagak bisa masuk. Nyari kesibukan menang sibuk doang, kagak ada yang gaji. Ya begini amat ya nasib putra daerah. Sebenarnya kita bisa yang kerja asal ada modal aja buat nyogok. Wah, kakak. Bodo amatan ah. Terus kita ngapain lagi nih hari ini? Lah, udah begini aja kita sampai dilalerin. Wah, kakak. Yah, dialah. Begini amat ya hidup kita. Rasanya gue pengen buat teriak sekenceng-kenceng ngauk. Tahu lah, Ing, lebay lo. Bakwet, permisi bang. Ini warungnya Bang Marjuki ya? Iya bang, bener. Panggil aja bang. Bakwet, Bang Marjuki, Bakwet. Iya. Ada kang paket. Iya bang, ini paketan abang. Sembarangan lu, manggil gua abang. Udah mana sini paketan gua? Gara-gara kemarin nama asli gua jadi ketahuan. Udahlah. Wah, kakak. Bang Juki, mesen apaan tuh? Suwe lu. Jangan tawa lu kau. Gua goreng lu tompe lu. Buset, marah amat bang. Wah, kakak. Ya udah bang, terima kasih ya udah dikasih tahu rumahnya Bang Marjuki. Iya bang, sama-sama. Tapi ngomong-ngomong di tempat abang kerja ada lowongan gak bang? Buat jadi apaan kayak gitu? Jadi HRD juga mau saya. Gue juga mau Ing kalau jadi HRD mah. Lu mah kagak cocok Uk jadi HRD. Lu jadi tukang sangket aja Uk. Wah, kebetulan PT saya lagi butuh banyak orang bang. Alhamdulillah. Di mana bang PT-nya? Besok saya langsung OTW dah ngelamar bang. Di Cempaka Ijo, Blok T 500x2 bang. Dekat kantor desa Sukajanda, Kecamatan Sukaprawan. Oke, terima kasih bang, info pentingnya bang. Iya, sama-sama bang. Ya udah saya lanjut antar paket lagi ya bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akhirnya ada kesempatan emas di depan mata. Udah yuk kita pulang, nyiapin lamaran. Tapi mampir ke rumah Duir dulu, Uk. Minta modal buat besok kita. Wah, iya. Ya udah, ayo gas beracun, Ing. Wer, Duer, janda, wer, janda. Mana? Di jonggol, wer. Wah, kakak. Suwe bener dah lu, ngaget-ngagetin gua doang. Mau ngapain lu? Tumben banget ke rumah gua. Yaelah, teman bagai saru lompong mah seharusnya paham, wer. Kagak. Gua udah janji sama diri gua sendiri, Ing. Kalau gua bakalan pelit kalau duit gua lu pakai buat depo. Buset ya, jelasin dong. Jadi begindang, wer. Gua besok mau ngelamar kerja nih di PT. Ilok lu tega, temen lu kagak punya ongkos buat naik angkot sama beli es. Iya wer, gue ganti dia 2 kali lipat kalau gue gajian. Yang bener lu, ntar lu gorong-goroin gua lagi. Lu pegang omongan gue wer, kalau gue goroh lu iris dah kupingnya kau. Iya wer, kalau kita goroh berdua, biar gua kagak tinggi-tinggi dah seumur hidup. Lu mah emang begitu-begitu aja um. Ya udah ya, tapi bener ya, awas lu kalau goroh. Nih 300 bagi 2 lo. Yaelah, nanggung amat wer, udah lempengin gopeng apa? Buset, dibagi pakai nawar ya. Tuh 400. Lu mau syukur, kagak udah gua ambil lagi sini. Jangan wer, Toing emang ngeselin dia jadi setan. Buset dah. Ya udah, makasih ya Bos Doer yang punya bibir 2 hektar. Gua doain dah biar sehat selalu dan panjang bibir lu. Amin. Wah, kakak. Sambal geledek bener dah, temen. Son lu ah, Merad. Oke, ayo. Kemon CS. Selamat datang di perusahaan saya, Zeus Express. Semua serba cepat, kaya cepat, miskin lebih cepat. Itulah slogan kita. Hahaha. Ngomong-ngomong kok namanya Zeus Express ya, Pak? Kebetulan saya suka dipermainkan oleh Zeus. Jadi saya kesal. Saya benci, saya murka. Maka saya namakan Zeus Express. Semua serba cepat. Oh begitu. Tadi mah Mahyong Express aja Pak. Lebih ke Cina-Cinaan. Boleh juga tuh. Tapi nanti saya pikirkan lagi ya. Ya sudah, saya nyiapin paket-paket hari ini dulu ya. Oke siap bosku. Akhirnya kita bisa kerja juga. Walaupun cuma jadi kurir. Yang penting bisa nganter-nganter paket. Iya Ing, akhirnya kagak gabut lagi kita di tongkrongan. Toing kauk, ini ada 200 paket, nanti disortir ya. Untuk bagian perumahan 100 dan perkampungan 100 paket. Oke siap bosku. Ayo kita sortir dulu. Oke udah beres. Bagian lu nganterin di perkampungan kalau gua di perumahan oke. Lah enak aja lu. Kagak. Lu aja nih nganterin di perkampungan, gua di perumahan. Tahu banget lu ya yang tips-tipsnya gede. Buset dah, gua kagak mikir ke situ, sumpah dia. Dia, kudu nyari akal lagi sini gua romanya. Gua udah paham Ing di otak lu. Yang namanya perumahan kan orang kaya mulu. Udah pasti uang tipsnya gede-gede. Udah gitu rumahnya bebaris, kagak kayak di kampung acak-acakan. Ini gua disuruh bos tadi. Katanya sekalian nganterin paket ke bini mudanya. Kalau lu kan kagak tahu, ntar yang ada jadi kusut urusannya, Goro udah lu caranya. Ya udah nih, lu yang nganterin ya. Tapi kalau sampai salah ngomong, terus bos ketahuan sama bini tuanya, jangan salahin gue ya. Dah. Iya udah iya, lu yang di perumahan dah. Nah begitu dong, begitu aja repot. Ayo deh berangkat. Paket. Oh iya mas, berapa ya mas? Nah, di sini harganya 14.500 pak. Oh iya sebentar ya. Ini mas, terima kasih ya. Buset dah, bener-bener 14.500, kagak lebih sekali. Oh iya sama-sama pak. Paket. Iya bang. Wah cepet banget ini. Udah sampai aja. Iya bang, saya ngebut tadi. Soalnya masih 99 paket lagi nih. Oh begitu. Yaudah berapa harganya bang? 23.000 bang. Nih bang. Ya belum ada kembaliannya lagi bang. Ntar aja ya saya balik lagi kemari. Kalau udah ada kembaliannya. Soalnya saya baru start di sini bang. Udah nggak usah bang, ambil aja kembaliannya. Lah, yang bener bang. Bener lah bang. Kan kasihan abang sampai ngebut-ngebut nganterin paket orang sampai 100 biji. Ya udah saya masuk lagi ya bang. Oh iya bang, makasih nih ya bang. Lumayan, 7.000 buat beli rokok 3 batang. Jalan lagi ah. Buset, ini orang mesen apaan ya? Kecil banget barangnya, sampai 598.500. Bodo amatan ah, ora urus. Permisi, paket. Oh iya mas. Berapa harganya mas? 598.500 bang. Oh bentar dulu ya mas. Ih lo kagak dilebihin nih, kebangetan banget udah kalau begitu. Woi tukang paket, apa-apaan ini? Masa saya pesen obat kuat cap kuda lari, dikirimnya obat kuat cap kuda tidur? Jangan coba-coba nipu saya kamu. Lah mana saya tahu pak, kan kondisinya dibungkus pak. Pokoknya saya kagak mau bayar kalau paketan saya tidak sesuai. Lah kagak boleh begitu pak, saya kan cuma nganter doang pak. Udah bawa balik saja, saya nggak mau tahu. Lah bayar dulu pak. Loh bayar apa lagi sih? Kan ini bukan barang pesanan saya mas. Yah dialah, bener-bener deh manusia. Yah dialah ini mah nombok ini gua. Apes. Tahu begitu mah gua nganterin di kampung aja deh. Paket, perketek, paket. Iya bang, paket saya ya. Buset ya, bening banget udah kayak air entuk. Iya neng, paket neng. Ngomong-ngomong, bapak neng seniman ya? Kok abang tahu sih? Soalnya neng udah terlukis di hati abang. Wah, kak. Ih, bisa aja abang. Nih bang, duitnya. Nggak ada uang pas neng, soalnya nggak ada kembaliannya abang. Udah, ambil aja bang kembaliannya buat abang, buat beli es osron. Kan itu yang abang mau kan? Tahu aja neng, terima kasih ya neng. Ya udah, saya lanjut lagi ya. Oh iya bang, hati-hati ya. Kelar juga kerja hari pertama. Capek juga ya Ing kerja. Kerja ya capek, Wuk. Tidur aja capek. Kalau nggak mau capek, sono ngelamar jadi anak angkatnya Pak Jokowi, biar enak hidup lo. Tapi mendingan capek kerja Ing daripada capek nyari kerja. Ada lagi yang lebih capek lagi, Uk. Apaan tuh Ing? Nyari petir kali 500. Itu mah bukan capek doang, tapi melarat juga. Wah, kak. Iya Ing, gimana Ing? Pasti banyak ya uang tip lo hari ini. Banyak tompel lu meleduk, yang ada nombok gua. Perumahan doang, tapi pada pelit-pelit banget sama uang tips. Mendingan gue ya berarti nganter di kampung tapi pada ngasih uang tips. Ya, tadi gua aja dah yang di kampung. Makanya Ing, rencana buruk akan dibalas dengan keburukan. Ingat itu Ing, ingat, ting. Namanya juga rencana, kita kan hanya bisa berencana, tapi Tuhan yang menentukan. Emang lu dapat berapa, Uk? Dapat cepet Ing. Buset dah, banyak, Uk. Lah gua bener-bener kagak dapat sama sekali. Intinya mah jangan ngarepin uang tip Ing. Yang penting kita sebagai kurir menjaga dan mengantar barang sampai tujuan dengan selamat. Dengan begitu uang-uang tip akan datang dengan sendirinya Ing. Iya udah ya. Ayo dah kita makan dulu. Kan gua nggak punya duit, Uk. Kan ada gua Ing. Masa iya gua tegangnya teman gua kelaparan. Ini baru kauk sahabat gua. Ternyata di balik wajah lu yang buruk ada kebaikan juga, Uk. Udah ngomong mulu lu. Ayo udah gua traktir. Siap bosku.